Tak, jadymy. Kuwa, synki, normalnie jak się kali być na jemie, to aż trudno powiedzieć. Nawet już pomimo tego, że takie fajne na rękę ciulstwa się dostaje, a to divi mów, bo jestem zaszczytnym pracownikiem tej korporacji. I Aga, pokazuj. I teraz tak, żeby mogliście pisać komentarze o cebuli i tak dalej. Na koniec te najfajniejsze. Tak, na początku, to jest taka koszulka, bo Jerzych Godą, Jerzych pracownikiem. Dobra, ale to tym, to dowej następne, Aga. Takie, no, w ogóle mamy sam tako fano, my w ogóle nie wiedzieli co to jest. Taka podkładka do myszy, najprawdopodobniej to wygląda, jakby tam była w ogóle folia śniadaniowa. Tu sobie można tym pomacać. Czujecie w ogóle jakie to jest normalnie, jak ten, jak prawdziwy. Łukaszowi. Tak, właśnie, to jest prezent od Łukasza, wolontariusza i emowego. I to jest super. I w ogóle, o Bożicku. Ja, łozwyry. Dobierzymy co tam jest, bo jeszcze może tak być, że tam w środku będzie pusto, nie? Albo, nie wiem. Ale w ogóle plotka głosi, że to jest w ogóle podkładka podmyszkie. Są jakieś takie, jakieś kody będą, to nie pokazuj, bo to ten. Pokaż, co to jest. To jest jak tego używać, żeby tu na tym nie kroić chleba na przykład. I no, że to jest pod mysz. Aga, pokaż. Ale to jest piękne. Normalnie teraz będzie taki skill w tych łonych w CS-ach, że my z Agą Global Elita wbijamy w przyszłym tygodniu. To jest, my sobie tak Józef wezna te pół, albo tak więcej, a Aga taki kłęcek ino. No, normalnie piękne to jest. Normalnie jest sprzęta opisane wszystko. Patrzcie, maj, dotknijcie się, że fane, nie? Dobra, Aga, dowej następne. To jest tak nieskromnie, tak tutaj będziemy odkładać. Teraz, dobra, dowej to. I teraz gwóźdź programu w ogóle. To są takie, jak Gosi nazwa, collectible, w ogóle to się tak pisze, dobra, pin. I takie główienko kosztuje 60 zł polskich. 50, sorry, ale jak głosi plotka, można potem, zależnie od tego jaka jest tego jakość, sprzedać to i się ustawić na resztę życia. Także Aga, otwieraj. I właśnie ludzie jak się dowiedzieli, że to ma jakąś tam wartość, to się zaczęli na to rzucać jak dzicy. I teraz będą to trzymać i pewnie za pół roku albo rok to będzie sprzedane i wtedy to już będzie, ale poważnie, to jest warte nawet te, to jest ciemno fest, takim to jest eleganckim pudełeczku z tego, z Valve'a i łozwierej. Teraz liczymy na to, że to będzie najlepszy, czyli czarny Guardian, to za to sobie kupię chyba, nie wiem, komputer. Nie no, żartuję, ale naprawdę, to są duże, znaczy, myślę, że sprzedając to na przykład nawet tą taką, jedną z tych pierwszych na eBayu, to myślę, że nie będzie człowiek stratny, jak nawet kupi za te 50 zł. W ogóle to tak schodziło, że pan taki Amerykanin w pewnym momencie już zdupnął krateczkę sold out. I uwaga, tam. Ej, to jest train? Jezus, train jest taki, no dobra, no tam będzie. I no za tauzyna pójdzie. No ale ładne to jest w ogóle, patrzcie, to jest elegancko zrobione. I w ogóle oprócz tego, no, że mamy to daje nam też taką odznakę do naszego CS-owego konta na Steamie. I plotka głosi też, że niby dropi jakiś z tego skin czy coś, ale nie wiem ile w tym prawdy. Dobra, to sobie odkładamy i teraz taśka. Słowo Tasia, to sobie, jak możecie, jak idziecie na zakup, to sobie kartofle do tego nawciepywać. Dobra jakość, no, łozwierej. I no i sam przód mamy kubek, no i prawdopodobniej. Czy on jest fajny, czy idzie z niego pić? To jest kubek IM-owy, także codziennie rano przy kofei się będziecie czuć, że normalnie prawie jakbyście na IM-ie byli. To jest magia ekranu dosłownie. Także tym. Co tam dalej? Kartofle. Na pewno będą. Sam jest koszulka ze spotkiem. To normalnie do tych patriotów katowickich. Eslowych, growych katowicerów. Nie otwieram tego. Nie, zostaw, to się sprzeda za 200 zł na torgu. A to jest w ogóle, ja tak myślałem, co to jest, nie? I tak to otwieram i patrzę i padą krem do golenia, nie? Ale to nie, to jest knefel, normalnie, który będę używał na live'ach bardzo często i pociś.
No to jest normalnie najlepsza rzecz chyba, na jaką się człowiek zdobył po prostu w dziedzinie technologii. To tak będzie ułatwiać po prostu streamowanie. Super. Aga jeszcze się erbła takiego eleganckiego pena 32-gigowego. 16 ma. 16? Mhm. Oszustwo. To jednak nie idziemy na IEMA jutro. No, Ale ale... fajne, bo ma ta na 3.0, nie? No, jak ktoś ma 3.0, jak jest bogaty, ma komputer taki, to fajnie. Się będzie cieszył. Ja nie mam, ale to nie mój pendrive, to się będę ten... Dobra, Aga, coś tam jeszcze jest ciekawego? Nie, chcę nikogo. Czyli to wszystko. To wszystko. To wszystko, no i tak patrzcie, i co? I kalało się pojechać na tego. Kalało się pojechać na IEMA, a to jeszcze a to jeszcze dzisiaj jest dopiero drugi dzień. Jest dopiero godzina, jak widać, jeszcze 11 nie ma. Także jutro jedziemy na ostatni dzień na niedzielę i w ogóle jakby ktoś chciał tam się spotkać, a w ogóle dużo ludzi już nas zaczepia i się robi zdjęcia i podpisujemy autografy. Nawet ze mną. Nawet z Agą, no, także padą, że to się kali i polecam i zapraszam i jeszcze jutro możemy się widzieć. Papa, pomachaj.